Dirrati nîyo ke ez pînêk. Darb, birîn û darbijinê mi ra gwên yena û yo bini titûn zî çinik, ez bidir ser. Sê nînik û com şikey xeyal mi. Hona tipya nizelqenê pîya. Ez kom hêta şuêr, asina şuep û rêçê mi. Kerrê mi rihelîyey, daron mi ser nikerd avisnê xwu û pêl xwu ruçikna. Ez şaş menda ya Rebbî, awkê deron mi ser pêseya û înê zî bî zuwa. Horon zî variş nida reyna û heqê mi zerrê mi zergûn nibên. Û baxçê ma zî bilbil, mîlçik nionên. Koyon xwu tipya ont pîyeser, tipya û lîng xwu zî ont xwu zerri tipya. Ina çi afeta ameya ma ser, ya Rebbî? Zûrkerdon qedêr ma pê zûron xwu ya da nuştiş û fesadon zî mar zûr zûrkeron wênd û nezonon zî bawer û yeqîn hasil bî. Welat ma sey yo zerçalê zêron a. Nezonî bav û kalkon ma na zerçal nehesîyey û zerçal mar bî pûç. Şit heromon şit may xwu xwur kerd herom, yin pirnik ra wa bîyer. Vindir, egît mayê xwu vindir. Ma pîya yo fatiha biwonir. Her cê erd bay û kalkon ma di goriston û mezel bîwehêr êst. Nami û namnîşon yin zî çinik. Ma ra zaf merdim, cinî û camêrdon kefên xwu dirna. La tersenekon honc sê her waxt tersey. Bêbextê pê perona nîya ti zî zon. Inî çi hal ma hey tedi ya Rebbî? Pîyerê waslê macîr cîron decên, wi ona von.